วันนี้มาดูสารคดีเล็กน้อยนะของ CNBC นะทำเกี่ยวกับชิปบอร์ดนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกันผมไม่รู้จะไปไกลได้แค่ไหนนะแต่ว่าก็อยากให้ทุกท่านได้ดู Smartphones, cars, toasters, and fighter jets. สมาร์ทโฟนค่ะ have in common? ไม่ว่าเครื่องบิน They're all powered by advanced ทุกๆอย่างเนี่ยใช้เซมิคอนดักเตอ also ร์หม known ด as microchips or chips for short. They're often regarded as the brains powering modern technologies. Microchips or semiconductors are incredibly important technologies. They are in things from refrigerators all the way to cars Microchip and the เป็นสิ่ง smartphones ที่สำคัญ we มาก use นะครับ on a daily basis. แม้กระทั่ง entire technology ตู้เย็นยันเครื่องบิน Semiconductors is the fundament of all of that. There's no tech industry without เซมิคอนดักเตอร์คือ A รากฐาน $574 ของ billion เทคทุกอย่าง industry on pace to cross the $1 trillion mark by the end of the decade, now caught in the crosshairs between two of the most powerful nations in the world. U.S. trade restrictions continuing to make an impact on semiconductor companies such as NVIDIA. NVIDIA's CFO ก็มี warning การ that China sales สั่ง will แบน drop NVIDIA ใช่ไหมฮะ significantly in the fourth quarter. The Biden administration is trying to cap China's access to advanced AI chips, but that said, เรื่อง AI ชิปไม่ส่งไปจีน little too late. They're getting increasingly sophisticated and are going to be needed and required to power and underpin some of the artificial intelligence applications that we know about going forward. So just how did semiconductors, with transistors on the most advanced chips now measuring the size of a single DNA strand, become the centerpiece of a technological tug-of-war between the United States and China? And what are the ก็มี potential การแข่งขันกัน implications ระหว่าง for United companies States แล้ว caught ก็ in the ไช middle น่า of it นะครับ all? Big Picture นะเรามาดูกันในภาพใหญ่ว่ามันจะส่งผลกระทบต่ออเมริกันคอมพานียังไงนะฮะ We want to understand the chip war over the last decade. China is the player that made the first move by very heavily subsidizing its industry and trying to achieve independence. Semiconductors became a central area of competition between the United States and ก็ China กลายเป็น during ส the นาม last รบใหม่ decade. ของจีนและ China's อเมริกา desire ไป to เรียบร้อย become แล้ว self-reliant in the sector changed the competition from one between companies to a rivalry between two of the world's largest ตอนแรก economies. เป็นการแข่งขันในเชิงบริษัทกับบริษัท ตอนนี้เป็นแข่งขันระดับประเทศกับประเทศแล้วนะฮะ Released a number of new policy documents targeting semiconductors as what they call a core technology, and Xi Jinping, the Chinese leader, has given a number of speeches starting in that year highlighting chips as central to China's efforts to become self-sufficient in technology. ซึ่งสีจิ้นผิงก็ได้ประกาศแล้วนะว่าจะเป็น self sufficient คือพึ่งพาตนเองนะในมุมของเทคโนโลยีนะไม่ต้องพึ่งพาอเมริกาให้ได้นะ on foreign technology to boost its own domestic semiconductor industry as well. And so China looks at the chip industry and sees extraordinary vulnerabilities because it has to import high-end chips for its PCs, for its smartphones, for AI training from countries that are competitors. Since then, China has set up a series of vast subsidy funds from the government and หลัง state-linked จากนั้น private equity firms, จีน measuring in ก็ the hundreds of ทุ่มง billions บ of ประมาณมหา dollars, ศาลเพื่อ all จะ with the goal of สร้าง boosting the Chinese เซมิ chip คอนดักเตอร์ของ industry. ตัวเอง That's been the dominant strategy of China over the last decade. Keep spending huge sums each year นั่น trying เป็น to build up China's นโยบายของ manufacturing จีนที่ capacity and the level of technology. And that's ทุ่มไปหนักมาก primarily ใน the focus ช่วง of หลาย Chinese สิบปี government ที่ today. ผ่านมานะ Things ลาสเซเคต escalated 10 ปี really ที่ผ่าน in มา 2022 when the US introduced sweeping restrictions aimed at cutting China off from accessing key technologies around semiconductors to do with artificial intelligence, for example. The export restrictions announced in October 2022 came months after President Biden signed the CHIPS and Science Act into law, ก็ตั้ง which แต่ was ปีที่แล้ว designed นะ to ครับ boost ก็เริ่ม American semiconductor investment คอน and โทรลแล้ว development. นะครับ ไม่ The ส่ง Biden ชิปให้จีน administration has since further tightened its โดยที่ initial ไบเดนก็เซ็น restrictions. กฎหมาย In ฉบับใหม่ October, the U.S. Commerce Department unveiled additional limits on the sale of advanced American-made chips to China in an effort to further restrict Beijing's progress on supercomputing and AI. แล้วก็ลามมาถึง AI ชิปนะฮะในปีนี้ Export of things like these to China has certainly held back the development of China's own domestic semiconductor industry. China's response, meanwhile, has been sporadic. One of the biggest things that happened was in May 2023, China's cyberspace regulator said chipmaker Micron poses a major โดยที่ฝั่ง security จีนก็มี risk การตอบ to โต้นะ China's critical ก็แบนไมครอนเหมือนกัน infrastructure, นะ supply chain. They've done things like slow walk M&A. So, for example, Intel was trying to buy Tower Semiconductor and they just sat on it and didn't give approval. In July 2023 as well, China put some export restrictions on two metals, gallium and germanium. Those are หลัง metals จาก that นั้น are จีนก็มีการ required in แบน some แกลเลียมกับ instances เจอร์มา for เนีย the มนะฮะ manufacturing of these chips as well. เพราะมันเป็น There's ส่วนประกอบ not a ของ whole การผลิต lot ชิป that เหมือนกัน China can นะ do แบนแร่ within ธาตุ semiconductors. There's these things at the margin แบน around กัน some ไป of the แบน raw กันมานะ materials ฮะ and things they can do. But in general, China doesn't have leadership in semiconductors, so there's not really a lot that they can do.
แต่ว่าจีนเนี่ยไม่ได้เป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำอะไรมากไม่ From ได้ powering not our really cell a lot phones, they can do cars, and นะฮะ laptops to kitchen appliances, it's hard to imagine a world without semiconductors. But there is one area of use in particular that has the US concerned: artificial intelligence. AI is seen as a critical แต่เป้าหมายต่อมา technology เนี่ย for มองว่า the ปี future 2024 เนี่ย and น่าจะเป็นสนามของ aiming to AI มากกว่า impact all sorts of industries across the board. And the ที่จะ US แข่งกัน really is looking to restrict China's access to some of these chips that may power these future artificial intelligence ชิป applications. ที่จะไป Clearly, there power are พวก a lot AI of ทั้งหลาย potential implications on military จะทำให้จีนเนี่ย use พัฒนา and that sort of เรื่อง thing AI we ได้ wanna ช้า try to ลง control นะครับ access to. The other part here the US has said is that this is about national security. The US wants to make sure that some of this technology doesn't end up in Chinese military ใช่ applications. ก็ For the เทคโนโลยีนี้นะ US, เป็นเรื่องของความมั่นคง because นะใน its สายตาของ military สหรัฐอเมริกา invests more นะครับ than แล้ว any ก็ไม่ other อยากจะให้ตกอยู่ในมือของ trying to maintain จี a น technological edge. And in particular, as China builds more ships, more planes, fields more missiles in the region, the US technological edge is more important than ever. Ultimately, China has a civil military fusion system that blurs the line between the private and the public sector. Which is essentially fancy talk for buying our sophisticated chips, which are supposedly for commercial purposes, and putting them into military equipment to advance their military. If you buy the thesis that there's a strong relationship between chip making and defense capabilities that rely on semiconductors, sensors, communications, computing, then you can understand why the US government was not excited about the previous status quo in which US firms were actively supporting the upgrading of China's microelectronics capabilities. อืม In terms of where the financial impact on US companies has been, the biggest impact has actually been on the equipment companies. For example, its manufacturers in China need อืม equipment that comes ก็ from กำลังพูดถึงผลกระทบแล้วนะครับ เพราะว่าสิ่งที่จะกระทบหนักที่สุดเลยนะครับจากการสู้กันไปสู้กันมาของ2ประเทศนี้นะครับก็คือพวก equipment company นะครับบริษัทที่ผลิต equipment ทั้งหลายเนี่ยไอ้นู่นก็ห้ามขายไอ้นี่ก็ห้ามขายก็ถูกบังคับให้เลือกข้างไปในตัวนะฮะสิ่งที่กำลังเข็นออกมานี่คือเครื่อง lithography ของASML นะฮะ ASML ที่ฮอลแลนด์นั่นเอง Europe and the US. It's tech companies ASML นะฮะ use US design tools to design their chips. And it was several $1 billion of revenue impact that companies like Applied Materials and Lam Research and those kinds of guys did see because of this. Meanwhile, NVIDIA, makers of the world's highest performance AI chips, was initially able to work around US export restrictions last year by producing slightly less advanced chips just below the performance threshold. ก็วิธีของการหลีกเลี่ยงของ NVIDIA นะครับก็อยากจะขายจีนเหลือเกินนะเพราะว่าจีนก็เป็นตลาดอยู่ดีอเมริกาจะมาสั่งห้าม NVIDIA ไม่ให้ขายนะครับก็จงใจผลิตนะบอกว่าAdvance คือตรงนี้ใช่ไหมงั้นเราผลิตให้มันต่ำกว่าเส้น Advance นิดนึงแล้วก็ส่งให้จีนได้ไหมอะไรแบบนี้นะมีเส้นกำหนดว่าไอ้นี่ห้ามเกินเท่านี้กันผลิตหย่อนมาหน่อยแต่ว่าก็ส่งตามนั้นนะเพราะอยากจะได้รายได้นะฮะ These export controls have very specific technology thresholds around things like computing power and memory bandwidth and that sort of thing, that if you exceed those thresholds, the part is not มันมีเส้น threshold อยู่นะถ้ามากกว่านั้นก็จะไม่ส่งออกไป that came in sort of just below the threshold. เพราะฉะนั้น so they were NVIDIA ก็เลย legal to just sell. below the threshold นะ In ต่ำกว่านิดนึง response, the new rules announced by the Biden administration in October 2023 were aimed in part at closing that loophole. They basically control virtually every data center or GPU. แต่ในกฎหมายฉบับเดือน10ที่ผ่านมานะครับไบเดนอัดตรงนี้โดยเฉพาะก็คือไม่ให้นะต่อให้จะผลิตโลกว่าเทรชโชเนี่ยก็ไม่ให้นะสังเกตว่าการแบนมันจะเข้มข้นขึ้นนะแล้วหลังจากนี้อาจจะมีหนักกว่านี้นะเชื่อว่าสู้กันเยอะพอสมควรแน่นอนนะสำหรับ2ประเทศเนี่ย that NVIDIA is selling into the China market today, as well as offerings from folks like AMD and Intel. Basically, AMD Intel ก็จะโดนไปด้วยนะ In a regulatory filing following the announcement, NVIDIA said while it didn't anticipate the new restrictions to have a, quote, near-term meaningful impact on its financial results, it may affect product development in a timely manner. ก็มีรายงานออกมาแล้วจาก NVIDIA นะบอกว่าการแบนแบบนี้เนี่ยก็ในมุมบริษัทนะคุณฟังหูต้องไว้หูด้วยนะก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะบอกว่าในช่วงระยะสั้นนะ near term เนี่ยมันก็ไม่ได้มี meaningful impact หรือมันไม่ได้มี impact อะไรอย่างมีนัยสำคัญประมาณนี้ดีกว่าคือประมาณบอกทุกคนไม่ต้องห่วงคือแบรนด์อย่างนี้รายได้จะตกเปล่าไม่ต้องห่วงมันไม่ได้มี impact อะไรสำคัญแต่จริงๆผมว่ามันมีนะแต่ว่าก็เขาบอกไม่มีก็ไม่มีนะเขาบอกว่ามันจะมีเรื่องของ timely manner ถ้
ถ้ายาวๆไปก็ไม่แน่ สั้นๆเนี่ยไม่รู้ยาวๆไปก็ไม่แน่นะเรื่องของ development เรื่องของการพัฒนาสินค้าก็จะช้าลงเพราะว่ามันผลิตของน้อยลงนะ and require the company to relocate certain operations. The China restrictions for NVIDIA aren't going to affect them in the near term because there's supply constraints. There's plenty of customers who want what they have. Over the long term look, I think you have to consider China as potentially impaired. Chip giant NVIDIA may be forced to cancel billions of dollars in chip orders meant for China ใน next long year term เนี่ย because ในระยะยาวเนี่ยยังไงจีนก็จะหาซัพพลายใหม่ได้อยู่ดีนะฮะแล้วก็นั่นเป็นสาเหตุทำให้ NVIDIA เนี่ยก็แอบมาลงทุนที่แถวเซาท์อีสต์เอเชียของเรานะล่าสุดไปที่มาเลเซียใช่ไหมเพื่อนบ้านนะก็มองว่าอาเซียนเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญเอาจริงๆนะผมว่ามันสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยอาเซียนเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์หลายๆเรื่องเลยนะจากการสู้กันระหว่างสองยักษ์ใหญ่นะฮะเพราะว่าอาเซียนเนี่ยเป็นจุดที่ดีนะที่ไม่ได้ว่าต้องไปเข้าฝ่ายไหนมันมีทั้งคู่เนี่ยคุยได้ทั้งคู่นั่นเองนะฮะถ้าจะไปจุดอื่นก็ตะวันออกกลางก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าอาเซียนเนี่ยดูซอฟต์สุดนะฮะก็น่าสนใจนะถ้าประเทศเราหรือว่ากลุ่มอาเซียนของเรามันจะไปต่อได้นะในโอกาสแบบนี้นะ of new U.S. export controls. The market over the long term will likely be smaller for them if they can't manage to sell stuff into China. Some U.S. chip makers have warned additional controls may not only accelerate China's path to become a self-sufficient chip industry, but also pave the way for a global market dominated by Chinese-made chips. There's no doubt that this trade war and tech แต่ว่าถ้าในอีกมุมหนึ่งเนี่ยการไปแบนจีนแบบนี้เนี่ยก็นี่ก็หลายคนก็วิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วการไปแบนจีนแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่โอเคแหละมันอาจจะไปทำให้จีนเขาช้าลงนะสกัดกั้นเขาไว้นะครับแต่ว่าพอเขาต้องไปพึ่งพาตนเองเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นการไปเร่งปฏิกิริยาของสินค้าจีนเทคโนโลยีจีนที่มันจะ dominate the world นะมันก็จะขึ้นมาครอบงำโลกนะในบางเซกเตอร์นะคือไปบี้เรื่องเซมิคอนดักเตอร์ไอ้เรื่องอื่นมันก็ปะทุขึ้นมานะreally boosted China's ambitions to boost China ambitions นะครับกลายเป็นไปเพิ่มความทะเยอทะยานให้กับจีนเพื่อจะเอาให้ได้กูจะเอาให้ได้นะเซมิคอนดักเตอร์จริงตอนนี้มันก็เป็นอย่างนั้นไปแล้วนะเราเห็นหัวเว่ยเมด60เนี่ยก็ชัดเจนถึงความพยายามของเขานะเราพูดถึงความยากที่จะผลิตไอชิปตัวนี้ออกมาเนี่ยไอ7 นาโนโดยใช้ DUV เนี่ยมันโหดมากเลยนะแสดงว่าความพยายามของจีนที่จะทำเนี่ยคือเอาจริงเอาจังมากindustry and you've seen stepped up efforts in that area. The real challenge that U.S. companies face is at what point does China find a way to design them out and replace them with domestic competitors? Perhaps a preview of that came ตอน in นี้ late จีนก็ August พยายามจะดีไซน์ออกมาด้วยตัวเอง Chinese tech giant Huawei released the Mate 60 Pro, a new smartphone containing an advanced chip made by China's largest chip maker, ออกตัว Mate 60 Pro ออกมา Semiconductor International Corporation, or SMIC for short. จากความร่วมมือของ SMIC ถึงแม้จะไม่ได้พูดมาตรงๆแต่ว่ามันก็รู้ๆกันอยู่ว่าใช้ SMIC นะในการทำ 7 nanometer chips for smartphones, and they're holding that up as an example that the 7 นาโนนะที่คุยกัน Both Huawei and SMIC are on a U.S. trade blacklist called the Entity List. ก็2บริษัทนี้นะอยู่ใน US blacklist นะฮะอยู่ใน blacklist ของ US เลยนะฮะในการต้องห้ามของการขายเทคโนโลยีให้ restricts them from buying American technology. ห้ามซื้ออเมริกันเทคโนโลยีเลย I think in Washington about how this was possible, and I think the other bigger question is, while this has been achieved, how viable is this on a large scale? While Huawei's latest 5G phones are equipped with 7 nanometer chips, this year's Apple iPhone 15 Pro หลัง is จาก by ที่ออกตัว Mate 60 Pro powered by มา a much more advanced 3 nanometer chip from Apple ก็ออกตัว iPhone 15 ที่ iPhone 15 Pro ที่ทำด้วยตัวชิปล่าสุดคือ3 นาโนมิเตอร์จาก TSMC ที่ไต้หวัน widely regarded as the most advanced chip maker ซึ่ง in the เป็น world. most advanced chips A reduction of the in world nanometer size can typically yield more powerful and efficient chips. This has led some to believe that แล้วก็ได้รับการยืนยันว่าเป็น most powerful นะฮะก็เป็นชิปที่ powerful ที่สุดเลยนะเพราะมัน 3 นาโน controls นี่นะ have been effective at slowing down the pace of China's technological development. I think it's evidence that they're succeeding because look what they're being relegated to. You would never do that if you didn't have to because those parts will not be competitive on a global scale. What Huawei's breakthrough chip shows is that export controls will slow China, but it won't permanently stop China from making advances. And that's okay because ultimately artificial intelligence is a race between the US and China. ก็ประมาณนั้นนะ What next นะฮะ Things are not going back to the way they used to be. I think it's clear that both ทุกอย่างจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วนะ technology supremacy
with some of these key technologies like AI and semiconductors at the forefront of that. จะมีการแข่งขันกันแบบสเต็มที่เลยนะ AI semiconductor แบบสตรีมกันไปข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็สุดท้ายโลกในมุมเทคโนโลยีแบบนี้จะแบ่งออกเป็น2ขั้วทันทีเราจะไม่กลับไปที่จุดเดิมแล้วนะที่มันจะมี global supply chain ก็ร่วมกันผลิตนู่นก็ผลิตไอ้นี่ผลิตไอ้นั่นแล้วก็รวมกันสักที่หนึ่งไม่นะจะแบ่งออกเป็น2ค่ายอย่างชัดเจนนะในมุมเทคโนโลยีนะ single most consequential breakthrough paradigm shifting technology in military affairs in 80 years and China views AI as essential to leapfrogging, to use their term, US military capabilities. Because AI is seen as such a groundbreaking technology and one that could impact different industries across the board, I think this is an area where you may see further sanctions potentially in place further. ก็จะมีการใช้ AI เกี่ยวกับ military มากขึ้นนะที่เขาวิเคราะห์ยาวๆไปนะฮะแล้วก็จะมีการ sanction นะใช้ AI เนี่ยในการ sanction หลายๆเรื่องนะฮะเพราะว่าพอมันสู้รบกันในสนาม AI เนี่ยมันก็เครื่องมือไม่มีอะไรมากหมอก็แบนกันไปแบนกันมาอีกนะฮะเราก็ยังคาดเดาเรื่องของการแบนเพิ่มเติมนะตายนั่งคิดอยู่นะก็จะอีกหน่อยแข่งกัน AI ใช่ไหมไม่ได้แข่งกันแค่เซมิคอนดักเตอร์ไอ้บริษัท AI มันก็จะโดนแบนกันไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่า So companies have come to terms, I think, with that fact and are increasingly trying to position themselves in a very complex balancing act where they can serve all the customers they're legally allowed to serve, but also are cognizant of the fact that the geopolitical situation could well get even more complex. We cannot allow China to have our most sophisticated semiconductor chips. เราไม่สามารถจะยอมคุณจีน่านะไม่สามารถจะยอมให้จีนมีเทคโนโลยีทางด้านเซมิคอนดักเตอร์ที่ดีได้เลยนะ That's where we've drawn the cut line. I do think this can be a long-term นั่นคือสิ่งที่เรา draw the cut line ขีดเส้นเอาไว้ in Beijing or in Washington. That's certainly how they conceptualize the competition and their strategies in it. Above all, when we look at this space, we need to understand that a world in which the Chinese Communist Party dominates critical technologies, particularly artificial intelligence, is a very dark and dystopian world, and it's one that we don't want to live in. ก็มีการพูดถึงนะว่าถ้าจีนถือเทคโนโลยีแบบนี้มันจะดาร์กเลยนะ But national security comes first. China, meanwhile, will likely continue efforts into strengthening its own semiconductor industry. แต่จีนก็ไม่สนใจนะครับก็เดินหน้าทำอย่างเดียวนะจีนไม่ตอบโต้เยอะแต่ว่าทำของตัวเองอย่างเดียวเลยนะ between China and the US, and effectively China becomes quite a closed market to a number of semiconductor firms. It basically means that in areas of advanced computing that have significant spillover effects on the development of artificial intelligence and things like large language models, which have potent military applications, we are going to see a bifurcation into a Chinese-led technology world and an American-led technology world. And so in an industry where the technology races forward so rapidly, the key question is who can run fastest in this race. ก็มีการตั้งคำถามครับว่าสนามต่อไปคือ AI เนี่ย who can run faster นะครับแล้วใครวิ่งเร็วกว่ากันอันนี้น่าสนใจคนที่วิ่งเร็วกว่ากันแล้วไปเข้าวินก่อนอันนี้ก็น่าจะได้เปรียบนะครับแต่ว่าอเมริกาได้เปรียบแล้วล่ะเพราะว่าสกัดกั้นด้วย AI ชิปไปก่อนนะครับให้จีนวิ่งช้านะครับแต่ว่าอเมริกาเองก็ต้องวิ่งให้เร็วด้วยนะในตัว AI นะเราจะเห็นเรื่องของเข็น AI มารัวๆเลยนะครับฝั่งจีนเองก็เร่งพัฒนาในประเทศเช่นเดียวกันน่าสนใจ War between the US and China continues to ramp up. Companies caught in the middle will have to navigate uncharted territory and establish a new way of doing business. Governments have shown a willingness and an ability to force tech firms to change their business models when they conflict with the security priorities of those governments. So while I agree we have a lead in this space, it's very narrow and it's something we need to actually increase. We don't have the luxury of pausing or stopping. We are ahead of them. We need to stay ahead of them, and we need to deny them this technology that they need to advance their military. It forces businesses to deal with a new reality where geopolitics is at the forefront, and they have to make decisions based on that. At the end of the day, if China's military gets what they want at the pace that they want it, that's bad for every American company. สุดท้ายแล้วถ้าจบด้วยประโยคนี้นะถ้าสุดท้ายแล้วจีนเนี่ยสามารถครอบครองเรื่องเทคโนโลยีในของชิปได้เนี่ยมันคือหายนะมันคือ bad is bad นะฮะมันแย่สำหรับ
every American company นะก็ company อเมริกาทุกอเมริกาเนี่ยอาจจะแย่หมดนะเพราะถ้าจีนสามารถครอบครองadvanced technology แบบนี้ได้นะฮะคุณจีน่านี่แกก็ใส่แรงเหมือนกันนะแต่เมื่อกี้ประโยคนึงที่น่าสนใจก็คือบอกว่าไอตัวเขาเรียกว่าอะไรบริษัทเทคชั้นนำเมื่อกี้เห็นภาพไหมทั้งอะไรนะ Apple Google Samsung อะไรพวกเนี้ยต้องเปลี่ยนวิธีดำเนินธุรกิจเลยนะเขาบอกว่าเอฟเฟกต์ต่อไปที่เราอาจจะต้องสังเกตจากจุดนี้เป็นต้นไปเนี่ยคงจะต้องมีการเปลี่ยนวิธีการดำเนินทางธุรกิจเช่น Apple เองเนี่ยก็เสียวสันหลังเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้หลายจุดก็มีการแบนใช่ไหม แบนแล้วไม่อยากให้ใช้ Apple ละแล้วก็ต้องเปลี่ยน strategy เลยนะว่าจะอยู่บนโลกใบนี้เอาไงกับโลกที่มัน decouple นะคุณเลือกข้างเดียวออเดอร์คุณก็เหลือซีกหนึ่งนะแล้วคุณจะทำยังไงให้มันกิน2ข้างได้อยู่เหมือนเดิมนะฮะไปเปิดบริษัทลูกไหมหรือว่ายังไงนะฮะบริษัทใหญ่ๆนี่แหละจะลำบากเพราะว่าคุณต้องเลือกข้างอ่ะนะมันจะโดนฟอร์สให้เลือกข้างไปโดยอัตโนมัตินะฮะแล้วมันก็มองได้2อย่างนะครับถ้า Apple กินรวบไม่ได้หมดมันจะเกิดanother option นะสำหรับตลาดนะเช่น Samsung กินได้แค่ซีกเดียวอีกซีกหนึ่ง Samsung ไปไม่ได้เพราะดันเลือกข้าง Nvidia กินได้ซีกเดียวอีกซีกหนึ่งไปไม่ได้มันก็จะมี Nvidia อีกฝั่งหนึ่งเกิดขึ้นนั่นเองนะแต่ไม่ได้ชื่อ Nvidia นะมันก็จะมีสิ่งที่มัน equivalent นั่นแหละเทียบเท่ามันก็จะกลายเป็นโอกาสของไอ้บริษัทSME บริษัทที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยมาแทนที่จุดที่บริษัทใหญ่ๆไปเก็บได้ไม่ถึงนะฮะก็อาจจะเห็นเทรนด์แบบนี้เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเวลา AI สู้กันเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแบนกันต่อนะฮะดูกันให้ดีแล้วกันนะนี่คือสารคดีล่าสุดของ CNBC ที่สรุปมาให้นะว่าปี 2024 ในมุมของชิปวอร์จะลามไปที่ AI วอร์แล้วนะฮะเราอาจจะเก่าไปละสำหรับชิปวอร์วันนี้ต้องเป็น AI วอร์ไปละนะ 2024 ไปเจอกันเราก็ไม่รู้จะแบนข้ามกันไปข้ามกันมาหนักแค่ไหนนะฮะประมาณนี้ก็คำถามคือใครวิ่งเร็วกว่ากันนั่นเอง